Halleluiah. Halleluiah. Tuni hun tomno sungah Topa kammal lungngai khawm dingin khatvei hong zawn kik nuam ing. Tuni a i kikup ding thu pen bang thulu guang ka hiam cih leh, a laizangah Jesu. A laizangah Jesu. Hiah ka tate zong om in ah, It Lim le Nun Siam, ka tate gel. Khat veivei amau tegel kithuah leh a laizang ding kituh uh. TV en khawm in a laizang ding kituh. Mi nih bek. In, laizang ahih kei leh laitak i cih limlim pen it bawl leh thupi simna lim ahih ciang ut mahmah uh hi a laizang. Nidanga ciamnuih hiam a takpi hiam thei kha ngei i zak ngei om mate. I sang ding khuakhung a lamleng a sentha pen dia ci. A sentha a laizang, laitak ding. Dena i Lai Siangtho sim zong Topa deihna hi in cin. Galati a lian 1, a neu 17 pan 18 hong sim nuam masa ing. Galati a lian 1, a neu 15 pan 18. Tua Tapa in mittanga a kimu thei lo Pasian lim hi a, ci. A om khempeuhte mai-ah zong ta upa ahi hi, ci. Dena i sim masakna sungah zong om in ah, Topa Jesu tawh kithuahthuah kikhawlkhawl in ah, a lawmte in ah, Pa mu nuam ung, Pa hong lak un a cih ciang Topa Jesu in, hih tanta kithuah in kei nong muh leh Pa a mu hi uh teh. Pa pen mittanga kimu thei lo ahih manin ah, Pa pen na muh theih nading uh a lim le a mel in kei hong om ing. Mittanga a kimu thei lo Pasian lim hi ci Jesu pen. A neu 16na ah, bang hang hiam na cih uh leh tua Tapa hangin ci, Pasian in vantung ahi zongin, leitung ahi zongin, a om khempeuh, a kimu theite, a kimu thei lote, kumpi tokhomte ahi zongin, uknate ahi zongin, a sangbelnate ahi zongin, vangliatna ahi zongin, na khempeuh a piangsak hi ci. Pasian in ah vantung le leitung a bawl ciang, vantung ahi zongin, leitung ahi zongin ci, a kimu thei na khempeuh, tua i lawn theih, i muh theih, tu mahmah i muh khempeuh ahi zongin, i muh theih loh khempeuh ahi zongin, vangliatna ahi zongin, ukna ahi zongin, ukna tokhomte ahi zongin, bangci, Tapa Jesu tawh bawlkhawm ci. Amen. I theih loh hang ei khat le khat i ki-et ciang Jesu in hong len kip ahi ve. Halleluiah. Ama hang bek a na khempeuh kip ci. Tua Tapa hangin ahi zongin, tua Tapa ading ahi zongin na khempeuh a piangsak hi ci. A piang na khempeuh pen Jesu hanga kipiangsak. A piang na khempeuh pen Jesu adinga kipiangsak. Hih pen Pasian ading, hih pen kei ading cih ding om lo. Hih leitung na, hih Pasian na cih ding om lo. A vek khempeuh a ama. Halleluiah. A vek khempeuh a ama. Ama adinga kipiangsak. A neu 17na ah, Tapa in na khempeuh a pian ma-in om a ci. Mihing limla a hong suah cianga Jesu a piang pan cih bang hi lo. Na khempeuh a kipiansak ma Tapa om khin ci. A banah bang ci hiam cih leh, ama hangin na khempeuh a kip hi ci. Version pawlkhat in ama hangin na khempeuh a kilen kip hi ci. Halleluiah. Kei le nang hih lai-ah i tut theihna, hih ka maihtawi mahmah a kipan hih i biakinnpi a kip linglengna pen bang hang hiam cih leh, Jesu in a laizang pan na len kip. 18na, amah in pawlpi ahi, pumpi lutang ahi hi ci. Na khempeuh ah amah a sangbel a suah nading kipahtawi hi a, misite lak pan ta upa a suak hi ci. Teihpan pinya ah tampi takin zong za khin nuteh, atom hi structure. Muh theihna khempeuh a neu penpen dong sehsat leng, a neu pen tan pen bang ci a hiam cih leh atom. Tua kiphelkham thei nawn lo. A hiang tua ciangah a muh theih uh pen bang hiam cih leh proton, positive sign maw, plus sign. Proton le neutron. Tua tegel kigawm in ah, tua tegel pen nucleus kici in ah, tua nucleus pen electron a kici, liatsit ah bang hi leh minus in ah kim velvel, kim velvel. Kimat zaw tuan lo, kikhah zaw lo. Tua hanga muh theihna khempeuh, muh theih lohna khempeuh a kip na hi. A sei uh in zaten lai ngah ta i teh. Internet ah na zong leucin, atom structure na ci leucin, tua lai-ah tua proton le neutron a kigawm loh nading, a kikak loh nading, koitan hiam khat a om lingleng, hih kigawm beh le atom bomb suak ding, hih kikak beh le na khempeuh i cih et kawm a mang ding, bei siang ding. Internet ah na en leucin, tua kikal a a len pen Teipan ping ya sinten bang ci ziau hiam ci leh, strong force ci, a khauh mahmah tha khat ci ziau, bang hiam thei lo uh. Strong force, thakhauh mahmah khat in len hi ci. A let hang la kimat tuan lo, a hang la kigamla zaw tuan lo. Hih atom hanga i muh theihna khempeuh a piang, a kip. Siate gen za ngei ni inah, Teipan ping ya sin pawlkhat inah, "What is this?" Hih a len kip lingleng pen bang ahi tam? Tu dong min vawh thei lo cia, strong force ci ziau uh. A khauh mahmah tha khat ci. A zonzon uh cia a phi mu lo ahih cianga, Doctor Ravi in bang ci hiam ci leh, i dotna khial hang ci. "What is this?" Hih bang hiam hi ken, "Who is this?" Hih kua hiam cih ding hi ci. Amen. Tua a len kip pen Jesu ahi ve leh. Halleluiah. Ama hangin na khempeuh a kilen kip hi ci. Koi lai pan len hiam cih leh, a laizang pan len kip. Ama hanga na khempeuh kip. Jesu om kei leh bangmah om lo ding. Kei zong om lo ding, nang zong om lo ding, pawlpi zong om lo ding. Bangmah om lo ding, Jesu om kei leh. Jesu inah a laizang pan len. Tua Jesu a laizang a om kei leh ukna tokhomte kiling ding. Vangliatna khempeuh maimang ding. Pawlpi a kici zong om nawn lo ding. Nang zong om lo ding, kei zong om lo ding. Jesu in hong len kip lo a, Jesu a om lo hi leh bangmah, bangmah, bangmah om lo ding. Mate a lian 18, a neu 20na ah, note nih bang thum bang ka min tawh a kikhop ciangin amau laizangah ka om hi ci. Amen. Topa Jesu maw, a mai-ah zong ut kei, a nungah zong ut kei, a tungah zong ut lo, a nuai-ah zong ut lo. Koi lai-ah ut? A laizangah. Halleluiah. Topa min tawh nih bang thum bang hiah i kikaihkhop ciang, eite laizangah hong ompih. Phatna biakpiakna sungah ama min tawh kikaihkhopna, amah i laitak ding ut. Halleluiah. Amah i pi bawl ding, i upat ding, i laitak ding pen a lunggulh den Pasian hi. Denai cih dan mah a mai pan a tung pan hi lo. Ei tawh a kikim a, eite laizangah hong om Pasian hi, Jesu hi. Johan a lian 19, a neu 18. Johan a lian 19, a neu 18. Tua santakah amaute in Jesu singlamteh tungah a khai uh hi. Amah tawh a langtuakah mi nih zong a khai uh hi. Jesu a laizangah a om hi. Singlamteh thum om a, mual tungah Topa Jesu kithah laitak, bang hang a taklamah om lo ahi tam? Tu laitakin Jesu omna ahih leh bel Pa ziat lamah a taklamah tu ci. Ahi hang singlamteh tungah a kikhai laitak a bang dia a vei lamah om lo a, a bang dia a taklamah om lo ahi tam? A bang dia a laizangah om ahi tam? Jesu in ah i maizumna le i mawhna kikal nangawn a mun la nuam hi. Amen. Na thanemna sung nangawn a man mun la nuam. Na gitnat loh pen laitak nangawn tua laizangah a man mun la nuam. Na thanem pen laitak, na maizum pen laitak, na mawh pen laitak nangawn a tua laizang nangawn a man mun la in ah i mawhna maisak ding a, a nai penpen ah hong om den Jesu hi. Nopna le lametna hong pia nuam hi. Johan a lian 20, a neu 19. A nungzuite in kikhopna ah kongkhakte khakin a om uh a, tua sungah Jesu hong lut a, amau laizangah dingin nopna ngah ta un a ci hi. Topa Jesu sihna pan a thawhkik ciang, nungzuite kiangah a kilat ding ciang, Jesu kithat ahih ciang nungzuite pen lau in ah, biakinn khatah kikhawm un ah kong lehkalh uh ci, lau uh, galkapte lau. Topa Jesu sihna pan a thawhkik ciang a nungzuite kiangah a kilat ciang, koi pan kilang a, a mai pan maw, a tung pan? A laizangah. Halleluiah. I lau pen laitak nangawn i launa sungah Topa mun pia ding hi hang. I launa mun nangawn aman mun hong la nuam hi. I lau laitak nangawn in tua munah i laizang tektekah mun hong la in bangci, nopna ngah ta un. Halleluiah. Timote masa a lian 2 a neu 5. Bang hang hiam cihleh Pasian khat bek om a, Pasian le mite kikalah mi mah ahi hong kikham Khazih Jesu khat bek om hi. Ei thu a Pasian kibia thei lo. Mi le Pasian kikalah a lemtuah ding khat kisamin Pasian le mi i laizangah kua om? Jesu Khazih inah palai hong sepsak hi. Amen. Tua ahih maninah Jesu pen mun khempeuh ah i lungdam ciang zong i lungdamna a laizangah amah a bulpi hisak ding. I dah ciang zong i dah laitak a laizangah amah mun pia ding. I lau le zong i launa sungah amah innteksak veve ding. I thanem le zong i thanemna sung mah, i maizumna sung mah Jesu laitak ding hi hang. Pasian i zot ciangin zong, dena Lai Siangtho simna gen khin a, Jesu a suang lote kuamah Pa kiangah tung kei ding hi ci. I kikalah a kikham khat bek om a, tua a kikham pen in i hanciamna le i khamitna hi lo a, a kikalah Pasian le i kikalah tangmi khat bek om a, tua pen Jesu hi. Amen. Amah mah i biakpiakna nangawn i laitak ding kisam hi. Thuciam Lui hun sungah ompihna singkuang, ahih kei leh thuciamna singkuang i theihsa hi. A sin tungah kham citak tawh cherub vantungmi nih kibawl inah, tua vantungmite gel kimaingat inah a kha zak unah a laizangah bang om hiam cihleh mercy seat, hehpihna tokhom om hi. Siampipa inah tua mawhmai nading a gawh sisan, gan sisan pen va la inah tua mercy seat, hehpihna tokhom ah a theh cianginah vantungmi nih Pasian sianthona le Pasian thumanna kikalah tua sisan a muh ciangin Topa lungkim hi. Amen. A laizang mah ah hehpihna tokhom i a laizang mah aman mun hong la-in amah tektek a nuntakna pai-in a sisan tua lai hong buak ciangin Pasian tawh a kizom thei hi hang. Na khempeuh, na khempeuh, na khempeuh i gen khit zawh loh na khempeuh i a laizangah Jesu in mun la nuam hi. Tua pen ama mun taktak hi. Pawlkhat in gen thei hi. Ka nuntakna Pasian nambat khat, a nihna ka nasep, a thumna ka innkuan. Amah a nambat khat hi lo hi. A nambat khat hi lo hi amah. A laizang hi. Amen. Nambat khat a na koih le nambat nih a na koih pen a zi pawl le Pasian pen auto a nambat nihna hong tung ding hi. Ei mite bang thu i gen ciang, dam ding mah thupi ei mete guai ci tangtang mete, i dam loh laitak pen cidamna pen nambat khat hong tung ding, Pasian pen nambat nih hong hi ziau ding. Pasian pen ei a ding nambat khat hi lo. I core being, i laingek, i hihna taktak pen amah hi. Halleluiah. I laizang hi inah, amah pen dena atom i gen dan hileh, a laizangah amah omin a kiangah i cianma hite, i na longta ziyate, i nasep vaite a kimvelah a kipeipei lel hi. Amen. Tua munah a dang khat na sa thu lian le Jesu pen a pualamah a tung ding hita. Jesu in a laizangah len nawn kei le na khempeuh a mawkna hita, beimang ding. Khatvei lai in ci, naupang khat a pan sum 2000 pia inah, hih tul pen sumpi in khia o, Pasian a ding, a dang 1000 pen na moh lei nading hi ei cin, a taneu sum pia hi ci. Tua naupang zong lungdam mahmah hi cia, tai pa inah sumbuk ah pai inah moh lei dingah a pai leh lamkal ah a tul kiat suah, a zon kik hang mu nawn lo. Mu nawn lo ahih ciangah saimai a dingin, Topa, tua a mang pen nang a zaw pen ahi maw cin moh lei veve ci. Nambat khat, nambat nih a bel amah kikhek mun lua e. Nambat khat khawng a i koih khak le maw? Khangno vive. Lawmvai a na lungkham khawng ciang Pasian pen nambat thumna khawng na hi thei e. 99na khawng na hi thei e. Na te a kuai le zong a laizangah Topa mah. Amen. Tua ahih maninah Pasian pen i laingek hi. Tuni a kong hatthot nop, nang le khangno vive teh, nang le na lawm kingaihpih, na lawmnu na lawmpa kikalah Jesu na koih kei le khial ding na hi. Tua relationship kip lo ding ahi. A laizangah Jesu koih ding. Khial ngei lo ding hi ci. Khial lo ding hi ci. Na laizang va koih vo. Na mai va koih. No na nih uh a, a lehlam nga khial ding hi ce. Relationship ah nang le na lawm kikalah Jesu koih ding. I innkuan ah, i sanggam, i nu le pa tawh i kizop ciang zong, no biakinn paipai in thu mang lo tektek hong kicihna a hang na thei uh na. En Pasian hiah koih, i nute tawh hiah kitawng hi cia, tua hang ahi ve. I nu le i pa tawh i kizopna, i kikal ah kua koih ding? Jesu koih ding. A tawpna gen ni, na galte le nang kikal ah zong Jesu koih ding. Amen. Nang le na phone kikal ah kua koih ding? Jesu koih ding. Tua hi leh bel such a history phiat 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 kul nawn lo ding. Na phone le nang kikal ah Jesu koih ding. Na nasep le nang kikal ah Jesu in teeksak ding, laitak ding. Nang le na lasak kikal ah zong Jesu koih ding. I biakpiakna ah zong Pasian a bia bek hi lo ding a, Pasian le i biakpiakna kikal ah Jesu mah koih ding. Amen. Music tumten, kei le ka keyboard kikal ah zong Jesu koih ding. Kei le ka music instrument kikal ah zong Jesu koih ding. Halleluiah. Jesu pen laitak a ut ngiat hi. A ut bek hi lo, a theihtan ngiat hi amah. Na khat bek sungah hi leh zong a laizangah Jesu. Na khempeuh ah hi leh zong Jesu pen a laizangah. Pawlpi ah a laizangah mun piak kul. I biakpiakna a laizangah mun piak kul. I mawhna, i maizumna le i dahna laizangah zong Jesu khatvei sam leng aman tua munah mun hong la nuam, hong damsak nuam. Tuzingah hun zatna za hang. Gupkhiatna thu kigengen neu tungah zong za. Khamuanna na neih theih kei leh zong tua i laizangah amah mun na pia sin dih ve. Na biakpiakna ah zong worship leader le nang kikalah, ahih kei leh na lasak le nang kikalah Jesu na koih sin dih ve. Amen. Ei koih tawm ding hi lo a, tua pen a cil a ama mun hi. Halleluiah. I vekpi in dingto ni.